Ma teen täna lahti esimese Moosese raamatu 28. peatüki ja loen sealt 12. salmi. Seal on selline hetk, kus Jaakob näeb und. Ja ma loen sealt selle ühe hetke, mida ta seal siis ka näeb. Ja ta nägi und. Ja vaata, maa peal seisis redel, mille ots ulatus taevasse. Ja näe, Jumala inglid astusid seda mööda üles ja alla. Siin on üks ilus pilt redelist ja täna kõigepealt ma hakkangi nagu neid mõtteid jagama nagu sellises redeli ja trepi võrdluses. Ja sellepärast ma usun selline, et see on üsna selline õpetav sõna, mille juurde me täna läheme. Ma täna siin öösel kuulasin ka ühte Andrei Sapovalovi jutlust, kust see on räägitud Joosepi elust ja Joosepi elus on need erinevad etapid, mida võimegi näha ka nende trepi astmetena. Ma ei jää selle Jaakobi redeli ja selle inglite redeli juurde, aga mõtlen, me kõik oleme kuskil redeli pulga peal. Ja mida kõrgemale läheme, siis on niimoodi, et mida kõrgemal oleme, siis on väga tähtis, et siis pea ringi käima ei hakkaks. Sellepärast, et vaata, vahest on see selline, et kui kõrgele saad, siis no, lihtsalt läheb käest ära. Ja sellepärast täna me õpime, et kui me kõrgele jõuame, et me siis oleksime selleks tegelikult valmis. Ja kiitus Jumalale nende piiblilugude eest, mis on. Ja kindlasti on see selline piiblilugu, mis on Joosepist, meil vanas testamentis on eriline lugu. See on pikalt kirjutatud tegelikult, see on 13 peatükki on kirjutatud Joosepist ja tema vendadest ja noh, kuni siis Joosepi surmani välja ma lihtsalt vaatasin, et selline päris pikk lõik Jumala sõnast on Joosepi kohta. Ja nüüd on nii, et nii ta on, et ega Joosep näeb oma, kuidas ütelda, sellises nooruses, näeb seda trepiastet, et kuhu ta ükskord jõuab. Sest et see, kui Joosep näeb und, vaata siis on see selline lugu, et tema näeb sedasi, et temal, kuidas on, ma teen lahti selle Joosepi unenäoga kohe, et me mõistaksime. Ja tal oli üldse selline, kuidagi lapsepõlv oli väga tore, isa teda armastas, isa tegi talle kirju kuue, kõik oli väga hästi ja siis ta näeb veel sellist ilusat unenägu. Ja ta oskas seda väga hästi seletada. Loeme need unenäud ka. 37 esimesest Moosesest ja 6. salm. Ta ütles nimelt neile, kuulge ometi seda unenägu, mis ma unes nägin. Ja vaadake, me olime väljal vihke sidumas ja näe minu vihk tõusis üles ning ei püsti seisma. Aga vaata, teie vihud ümbrisesid seda, Ja kumardusid minu vihu ees. No, ega vendadel see jutte meeldinud, nad hakkasid seda unenägude pärast vihkama. Ja siis ta nägi veel teise unenäo, 9. salm ütleb, ja jutustas selle oma vendadele ja ütles, vaata, ma nägin veel ühe unenäo ja näe päike ja kuu ja 11 tähte kumardasid minu ees. Ja kui ta seda jutustas oma isale ja vendadele, siis isa sõitles teda ja ütles temale, mis unenägu see küll on, mis sa nägid. Kas mina ja su ema ja vennad tõesti peame tulema sinu ja sinu ees maani kummardama? Nii et ütleme, et Joosepil oli selline lugu. Põhimõtteliselt oli see nii, et ta nägi seda oma ülemist trepiastet. Aga ta mõtles seda, et ta on kohe nagu seal. Ja sellepärast ta hakkas nagu selle asjaga nagu selles mõttes kohe pihta, räägib seda sellisel moel ja hakkas nagu käituma ka. Siis ta hakkas käituma tegelikult nagu peremes. Ilusad riided seljas, kirju kuub seljas ja nüüd on nii, et ta käitub selliselt, et ja hakkab selliseks ettekandjaks ja toimetab seal noh, oma äranägemise järgi oma vendade keskel. Ja sellepärast aga kallid, meie elu on ikkagi niimoodi, et see käib astmeid pidi. Ja sellepärast on see nii, et täna õpime sedasi, et kuidas need astmed käivad. Ja ütleme, Joosepi elus oli selline asja, et see esimene aste tegelikult läks alla poole. Ta ju visati kaevu. Ta läks ikka täitsa null korrusele. Ja sellepärast on see niimoodi, et ta pidi sealt, ütleme, sealt esimeselt korruselt veel kolima alla poole. Ja sellepärast on niimoodi, et seal esimesel korrusel võib sündida küll niimoodi, et sul on ilusad pildid silmade ees ja sa mõtled, kõik läheb toredasti hästi. Aga
see nullkorrus on tegelikult väga oluline ja tähtis asi. Laulsime, et me, kui meil on raskused ja asjad elus ja tissand on meiega ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on meiega sellel nullkorrusel ka. Ja ta on meiega surmavarju orus ja igasugustes rasketes olukordades ja sellepärast on nõnda, et tegelikult kõik need astmed on väga vajalikud. Sest et ükski trepp ei ole selline, et kui tal on ainult ülemine aste, siis seda mööda me tegelikult keegi käia ei saa. Ja sellepärast on nii tähtis, et kõik oleksid, kõik astmed oleksid sellise õige vahega ja et me suudaksime nagu neid astuda ja sellepärast see on nii oluline, et nagu noh, me indaksime seda. Meile on vahest selline lugu, et noh, kui oleme sellised noored ja tugevad, ega siis on niimoodi, et me võtame ju ka mitu trepiastet korraga, kui läheme. Sellepärast, no mis sa siin ikka tatsad niimoodi, et võtad mitu korraga, et kolm korraga lähed. Aga me näeme seda, et aga trepp on ikkagi tehtud niimoodi, et sa võiksid minda aste astmelt. Ja sellepärast on nii, et ütlen, et ära alainda ühtki etappi oma elus. Ühtegi astet, mille peal sa tegelikult olema pead. Ja see on väga tegelikult vajalik. See on riigile ja rahvale on tegelikult väga vajalik. Ma usun, et Eesti riigil on samamoodi ka, sest et mul on niisugune tunne vahepeal ka, et me oleme ka hüppanud ei tea, kus kohta ära. Oleme upitanud ise ennast karvupidi üles, et kuidas me maailmale eeskujuks oleme ja mida me teeme ja millega me kõik hakkama saame. Läheme parem alandlikult ja astmelt ja meil läheb hoopis palju paremini siis. See on koguduste elus on samamoodi ka. Jumal viib meid samamoodi ka astmelt. Ja sellepärast on see niimoodi, et vahest kui midagi nagu läheb hästi, siis on meil niisugune tunne ka, et hüppame kohe sinna üles, et hakkame vägevateks. Aga teate, see on ka jälle on vale. Ja sellepärast on see niimoodi, et igal asjal on oma aeg. Ja sellepärast Jumal on tegelikult meie elus asju korraldamas ja tegemas nagu kõike nagu õigel ajal. Ja mis siis, et ta on meile näidanud tegelikult seda tulemust. No meie eesmärk on taevas. Ma ütlen seda, et ega me seal taevas ei ole kirju kuuega. Meil peavad riided valgeks saama. Ja sellepärast on nii, et eks selle Joosepi kirju kuub kisti maha ära. Ja ütleme, et hiljem, kui ta valitsema sai, siis tal ei olnud mitte kirju kuub, tal oli mingisugune vaaru rõie, ma ei tea, misugune see oli. Aga igal juhul oli see selline, et see, mis tal alguses oli, millega ta uhkeldas, see enam ei olnud tal. Ja sellepärast nii ta on. Efesuse kirjast ma loen nüüd nagu meile. Noh, praegu rääkisime Joosepist, räägime natuke meile ka. Ja Efesuse kirja teisest peatükist loeme meie taevas olukorra kohta. See on nagu meile ilmutus, kuidas meile Jumal on tõotanud ja Paulus avab meile selle. Efesuse 2 ja salmid 6-10 loeme. Ning meid on koos temaga üles äratanud ja asetanud taevasesse olukorda Kristuses Jeesuses. Meid on asetatud taevasesse olukorda Kristuses Jeesuses. Vahest me oleme natuke rohkem seal taevases olukorras. Vahest me ei tunne ennast seal nii väga selles taevases olukorras. Aga näed, selle sõna järgi me oleme selles taevases olukorras. Ja siis on öeldud sedasi, et näidata tulevastel aegadel oma armu võrratud rikkust elduses meie vastu Kristuses Jeesuses. See on seotud, pane tähele, siukeste tulevaste aegadega. Sest armu läbi te olete päästetud usu kaudu. See ei ole teist enestest, vaid see on andi Jumalalt. Tuletakse meelde, et see, et me ükskord sinna taevases olukorda nagu päriselt saame ja siin, kus me seda usus saame olla, see ei ole ka meie saavutus. See on andi Jumala käest, mitte tegudest, et ükski saaks kiidelda. Sest me oleme tema teos Kristuses Jeesuses loodud heade tegude tegemiseks, nii nagu Jumal on juba enne meile seadnud, et me teeksime seda. Ja siis ongi niimoodi, et lisaks sellele, et meid on sinna taevases olukorda on pandud, Jumal ootab meie käest, et me siin praegusel hetkel toimetaksime igal astmel vastavalt õieti, kuidas on vaja. Täpselt seda, et siin me ei ole ka nagu noh, ütleme ilma tegevuseta. Ma ütlen, et kristlastel on mingisugune kiiks, et nendele vahes tundub seda, et nad on kangesti ilma tegevuseta. Ei ole ilma tegevuseta midagi. Isegi need ootamishetked, kus ootama pead, see on väga, väga kasulik aeg, sest Jumal on su südame juures tööd tegemas. Sest Jumal ei saa sageli me kätte tühja kanda, sellepärast, et me lihtsalt selleks ei kõlba. Ta ootab, millal me maha rahuneme ja millal saab juba midagi me kätte anda ja lihtsalt on valmistamas meid. Meie, keegi ju eriti ei arva, et meid on vaja valmistada. Teate, meie oleme alati tegelikult, mis me oleme tublid. Me oleme tublid seda, et õpime Jumalat tunda. Aga Jumal ütleb niimoodi, et ma tahaksin nüüd õppi ise ennast tundma. See tuleb mul täna natuke see jutt jälle, mis ma kolmapäeval rääksin, et nutke ise endid. Et tegelikult enda peale tuleb pilk pöörata. Muidu on see selline, et no Jumalat asuks küll. Jumal anna hästi suur ilmutus, et ma teaksin sinust teistel rääkida, milline sina oled. Jumal ütleb, et ma tahaks seda, et sina saaksid aru, et milline sina ise oled. Et, sest see on palju tähtsam. Sellepärast, et no, Jumal on Jumal ja nii kui nii temaga kõik korras. Ja see ei ole väga palju tähtis, kui palju sina tead temast või ei tea. See ei muuda Jumala juures ju mitte kui midagi. Aga
vaata , kui meie ennast näeme , siis toimuvad meie juures tegelikult need muutused , mis on väga vaja . Ja sellepärast nüüd on niimoodi , et õpime veel siit Efesuse kirja on lahti , kohe siit samast 1:20 on ka , kus on see sai teatavaks Kristuses , kui Jumal ta üles äratas surnust ja pani istuma oma paremale käele taevas . Nüüd on üks selline huvitav moment , et siin on niimoodi , et on mingi surnust üles äratamine ja siis selle järele on alles taevasse istuma saamine . Nii et siin on midagi juba mitte nii kõige meeldivat , sest et noh , seda salmi poolt nagu noh , miks seda surma seal on vaja . Aga see tuleb veel paremini välja , kui me teeme nüüd lahti Filippi kirja ja loeme sealt kolmandast peatükist salmid 10:11. Ja nüüd on niimoodi , et Paulus , kui tema püüab issandat tundma õppida , siis vaata , mismoodi tema püüab tundma õppida . Ma püüan ära tunda teda ja tema ülestõusmise väge ja tema kannatuste osadust , saades tema surma sarnaseks , et ma kuidagi jõuaksin ülestõusmisele surnust . Ja nüüd on niimoodi , et kas sa tahad saada tema surma sarnaseks ? Me tahame issanda sarnaseks , kuidas ta seal väes ja aus ja ilus on . Et võtame teise koha , loeme sedasi , kuidas ta seal trooni peal istub ja on sedasi . aga kuidas sa surma sarnaseks tahaks saada ? Paulus ütles , et mina tahan saada tema surma sarnaseks . Sest et ta leidis sedasi , et vaata , see on see , Efesuse 1:20 räägib ka , et noh , pärast seda surnust äratamist pidi ta siis saama ülendatud sinna isa paremale käele ja sinna . Ja sellepärast ilma sinna ei saa . Ja sellepärast ta sai selle asjale lihtsalt pihta , et need astmed on vaja käia . Kui Jeesus suri , ta läks alla põrgusse ja siis läks taevasse . Et ütleme noh , niimoodi , et meil on niisugused ilusad mõtted , et läks neid võtmeid võtma ja relvasid võtma ja saatanat relvituks tegema , noh , omad toimetamised , mis olid vaja nagu korda teha . Aga me näeme seda , et ikkagi oli see niisugune , see alla suund oli nagu ennem , et siis ülespoole minna . Meie oleme sellised , et muudkui aga üles , eks . Sellepärast ikka kiiresti ja kõrgele ja kaugele , eks . Et see on nagu noh , ütleme , inimloomusele on nagu selline väga nagu meeldiv ja me nagu teistmoodi nagu lihtsalt ei tahaks . Aga kallid , täna näed , on selline sõna , et issand tahab tõesti , et me saaksime tema sarnaseks , aga kõigi nende etappidega , mis olid meie issanda elus ka . Joosep muideks on ju issanda prototüüp Vanas Testamendis , väga otseselt väga paljudes asjades ja kõigi oma aukudega ja kõigi oma ülendamistega , mida ta oma elus pidi siis ka üle elama . Ja sellepärast on see niimoodi , et see on see töö , mida issand on meie juures tegemas praegusel hetkel . Ja sellepärast on nii , et täna ka lihtsalt andke Jumal meile seda armu , et me kuulaksime seda jutlust endale , et me ei peaks seda jutlust teistele ja mina ka , sellepärast et muidu see on selline , et noh , vahest vist on kõrval , et hea küll , et vaatame neid lugusid , mis täna räägitakse . Aga issand tahab , et meie saaksime pihta , mis astme peal meie oleme . Jeesus sellel hetkel , kui ta ütleb nendele Jeruusalemma naistele , ütleb sedasi , et nutke ise endid , siis Jeesusel oli juba nagu peaaegu kõik lõpetatud . Sest et tal oli veel minna ristile , pidi selle täide viima , ta oli täitsa , no võiks ütelda , oma selle missiooniga täitsa lõppu jõudnud . aga seal , ütleme , need Jeruusalemma naised ja põhimõtteliselt need olid täitsa tee alguses . Sellepärast , et vaata , nüüd Jeesus läks sinna ristile seda teed alles avama , sest see tee oli veel täitsa avamata . Ja sellepärast on niimoodi , et ta rajas seda teed , see oli alles niimoodi , et kohe sai valmis . Ja nüüd Jeesus mõtles sellele , et aga et kas need inimesed oskavad selle tee peale tulla ja sellepärast ütles , et nüüd hakake mõtlema ise endi peale . Nutke endi pärast ja oma laste pärast ja pange hoopis praegu ennast siin asja juures korda . Ja kiitus Jumalale , meie issand rajas selle tee lõpuni ja nüüd on võimalik meil kõigil sellel käia sellest ajast alates , kui issand selle tee tegi . Teetööd , kui ära lõpetatakse , korjatakse märgid maha . Võrus on ka väga palju teetöid ja ütleme , siin ümberringi olnud ja nii tore on näha sedasi , kuidas see käib . Alguses krabitakse üles midagi ja siis täidetakse , tehakse , no ütleme , tehakse kõik korda , pannakse asfaltid , värgid ära , siis on veel jooned maha tõmbamata , siis on võib-olla teeääred veel tegemata . Lõpuks on niimoodi , et on , kõik on valmis , vaata , et kõik märgid on ära korjatud , kõik kraavid on tehtud sügavaks , ütleme meelde . Kraavid on tehtud sügavaks , praegu on need eurokraavid , et ikka kui lähed kraavi , siis ikka korralikult lähed . Et ei ole mitte mingisugust nalja , et sa ei lähe . Ja sellepärast on see niimoodi , et ja vaata , see tee on saanud valmis ja see kitsas tee on valmis ja kraavid on korralikud ka selle kitsa tee peal , kus me oleme . Ja sellepärast , kallis Jumala laps , aga kiitus Jumalale , et see telgjoon on seal olemas . Ja sellepärast on niimoodi , et sa saad tegelikult jälgida ja liikuda seda teed mööda väga hästi .
kiitus Jumalale, et mõne väga ohtliku koha peal pannakse need piirded ka lausa tee äärde. Pannakse lihtsalt, et sa, kui sa ka libised, et sa ikka päris kraavi ei läheks. Või on vähemalt mingisugused hoiatused. Ja sellepärast kallid meissand käitub meiega täpselt samamoodi. Ta on Viinamäele teinud kaia ümber. Et me igaüks teaksime, kus kohas me oleme. Kui ta kutsus töötegijad, siis ta ei pannud siukesesse ebamäärasesse kohta, et mingis on suur põld ja tehke siin midagi tööd. Ei. Kaevas Viinamäe, istutas, tegi aia ümber, tegi torni, tegi surutõrre ja võt, sinu töö on siin. Ja sinu käest võtame vilja siit koha pealt, et kuidas sina siin seda tööd teed. Mitte, et ei ole seal kuskilt naabri Viinamäelt, käid seda vilja võtmas, seda ei ole. Sina teed siin tööd, sinul peab siin vili tulema ja see piire ja see aed on tegelikult tehtud sul ette. Ja sellepärast on see nii, et kallid, meie eludes on samamoodi on ka need piirid ja asjad, mida meie tegelikult ületada ei tohi ja sellepärast ma usun, et täna Jumal annab veel sellest ilmutus selle koha pealt ka. Nii et nüüd tulen tagasi nagu Joosepi juurde. Joosepi see null aste, kuhu ta siis kukkus vendade kaasabil, oli selline, et ta on siis ühel hetkel on seal kaevus. Sellepärast tahti, et see unenägude seletaja ja kaebaja tuleb, mis me taga teeme alguses mõtlesid, lööme ta maha, aga no hea küll, et ei löö maha. Ikka kosatel vendadel oli nii palju olastust, et viskame kaevu, vaatame, mis saab. Ja nüüd on nii, et olete oma taevast olukorda näinud, riided tõmmati ka sellast ära. No nendel oli oma eesmärk, et need lihtsalt verega kokku määrida ja isale valetada, et metsloom murtis maha ja riided tõmmati nagu ühel eesmärgil ära. Vaatame, elus on niimoodi, et need asjad, mis sünnivad, teised teevad need teisel eesmärgil. Aga meile sünnivad need hoopis teisel eesmärgil. Nendel oli vaja isale neid riided näidata. Aga Joosepil oli vaja ennast näha. Sellepärast tõmmati tal riided sellast ära. Ja nüüd on nii, et oled näinud seda unenägu, oled näinud seda taevast olukorda ja nüüd oled sa sellises olukorras, kus sa oled nagu, noh, mõtled seda, et mis siis juhtus. See on nagu see, noh, lauamäng, ma usun, et me kõik oleme mänginud. Vähemalt vanasti nimetati seda, see reis ümber maailma või hakkad sealt minema, tead suure õhinaga ja tead, ja siis on mingisugused kohad, kus sa kukud tagasi. Võid päris algusesse kukkuda. Ja ongi niimoodi see, aga see on nii loomulikult see asi nagu käib, et sa vahest lihtsalt pead tagasi kukkuma. Lähed julgelt ja kukud tagasi. Me kindlasti tahame kõik võitjad olla. Me tahame suurte sammudega edasi minna. Me tahame, et alati kui viskad, et kuus tuleks. Et no mida seal vähemaga ja noh, et ikka paneks ikka teiega edasi. Aga kallid, Jumal on meid valmistamas ja ta vaatab vahest, et kus koha peal on tegelikult vaja. Et meid on vaja jälle proovida ja tõmmata natukese nagu alla poole, et sa hakkaksid ühes sellises õiges taktis edasi minema, kuidas on vaja. Ja need proovid, teate kallid, see on niimoodi, et noh, ütleme, et meil on niisugune väljand ka, et vahest, et see oli niisugune külm dus, mis said, eks? Aga mis see on see külm dus, kui inimene niimoodi väljandab? No see oli talle ootamatu, et miks teda niimoodi jahutati? Aga tähendab oli vaja jahutada, ise ka sai aru, et külm dus oli. Sellepärast, et lihtsalt on, kui sa ise oleksid külm, teate, mis siis on? Siis on külm vesi ka soe. Aga kui sa oled kuum, või siis külm vesi on külm. Sest et vaata, need erinevused löövad väga tegelikult välja. Ja sellepärast on see nii, et lihtsalt on niimoodi, et ma täna algasin ka selle sõnaga. Jumal läkitab oma sõna. Vahest on see vihm, vahest on see lumi. Ja mõtlesin, ma ei tea, mis sa täna saad. Kas sa saad siukse lume ummistuse, et sa ei suuda edasigi siit minna? Sellepärast, et vaata, pannakse sind mõneks nädalaks kinni. Sellepärast, et see lumi tuleb, su teed on täistuisvanud ja sa ei saa paar nädalat liikuda. See on täitsa võimalik, sest kui see tuleb nagu lumi, siis see paneb su kinni. Ma mäletan, et lapsepõlves mul vanema, kui tuli see Lõuna-Eestisse külla, kui me maal seal moostes elasime, siis oli nii, et üks kord tuli kaks nädalat, sest bussid ei liikunud. Sest et lihtsalt olukord juhtus selline, noh, need olid ju mingid 60. aastad, eks, sellised hetked. Ja oligi lihtsalt, kõik oli elu oli alvatud ja lihtsalt nii kaua tuli olla, kui jälle ühel hetkel teed olid vabad ja liikuma sai hakata. Ja sellepärast kallid nii see on, et ma ütlen täna, see sõna on selline, et Jumal on meie juures tööd tegemas ja ta teab täpselt, kas ta vahepeal meid natukese vangistab sellega või lihtsalt teeb sind natukese märjaks ja lähed siit natuke tilgud ja kogu lugu. Aga või oled sa täitsa tunned seda, et kuule, tässä jama on käes, et mis nüüd saab. Aga see on nii, et kallid, mõtlen, et küll on hea, et meil on piiblis need lood, et me saame täna nendest asjadest õppida. See on eriline tegelikult kingitus. Ja ma usun seda, et see lugu täna meid õnnistab selle koha pealt, et me saame aru, et astmete peal tuleb olla, eksameid tuleb teha ja siis tuleb püüda alati nagu valmis saada ja edasi minna. Ja see on nüüd üks selline selge asja. Andrei ütleb väga selgelt, et neid astmeid ei tee sina ise. Neid teeb Jumal. Sest et ühtegi astet ei valinud Joosep ise endale. Ei valinud ta seda kaevuauku, ei valinud ta maha müümist,
ei valinud ta Potifari koda, ei valinud ta vanglat ja isegi ta ei valinud Vaaro koda. Mitte midagi ta ei valinud. See ei olnud sedasi, et noh, mina käin koputamas, et saaks juba, millal ma trooni peale saan Vaaro, et kas sa pead ära surema, et olen mina või saab su eluajal. Et ta absoluutselt ei, mitte millegiga ei tegelenud, sellepärast ta isegi neid astmeid niimoodi ei teanud. Täna meie räägime sellest kui trepist ja redelist. Ja sellepärast ma algasin selle Jaakobi unenäoga, et seal oli see redeli pilt nii selgelt. Aga kallin, ma usun seda, et see teema on täna meile kõigile ja sellepärast on see lihtsalt täna meid aitamas, see aitab meid näha ja võib-olla rahuneda ja asjadega nagu paremini korda saada ja tunneme rõõmu, et issand tegelikult meid armastab ja ta viib meid edasi. Nüüd esimene selline proov, kui ma tarvitan nüüd, mida Andrei just pani, tema pani 5 astet, ma proovin nendest ka natuke rääkida, on selline, et esimene aste on selline uhkuse proov. Uhkuse proovi kohapealt ütles seda, et see on kas sinu elu alguses või lõpus. Ütleme, et esimene proov oli selline, et noh, et ilus on nägu, kirjud riided, noh, olengi uhke. Et see on lihtsalt lihtne uhkuse proov kohe alguses. Ja noh, sa ei saa nagu aru, kes sa oled. Sa olid ju lihtsalt Joosep. Ja mitte midagi rohkemat. Ja aga sa hakkasid endast rohkem mõtlema, hakkasid oma isa kodus juba nagu mingit oma kuningriiki ehitama ja räägid teistele, et teie asja on kummardada ja mina olen kuidagi teist tähtsam. Ja noh, ütleme, et paned nagu selle asjaga tegelikult täiesti mööda. Lihtsalt lähed uhkeks ja hoobilt lähed lihtsalt uhkeks. Ja lihtsalt need unistuste ja asjade peale. Ja või siis on, ütleme, see teine uhkuse lugu, ütlen kohe ära, kui sa oled juba jõudnud sinna kuskile kõrgele ja kaugele, ja võtta, siis on lihtne uhkeks minna. Kui sa ei ole küpseks saanud ennem, siis sa kukud läbi kõrge koha peal. Anna võim, anna raha, anna võimalused. Ja kui sa oled küpsemate inimene, kui sa ei ole selleks valmis, siis sa teistele siuke nuhtlused vähe ei ole. Ja sellepärast Jumal tavaliselt niisuguseid nuhtlusi ei taha lubada. Ja see on niimoodi, et Andrei ütles seda koha pealt, et vahest on niimoodi, et kui me kuskile kõrgele ja kaugele jõuame, siis me unustame ära, noh, ütleme, et kes me olime. Et kes me olime, et noh, et ja kus kohast me pärit oleme, võtta seda ei tohi ka ära unustada. Sest et ära ole kunagi rohkem, kui sa oled. Et jah, kui sa oled see, kes sa oled, jah, siis sa oled nagu tasakaalus. Muidu sa oled tasakaalust väljas. Ja võtta, sellepärast aidaku meid Jumal, et me usaldaksime, et meie elus ka asjad lähevad, noh, ütleme, ilusasti hästi. Kui me valesti ennast mõistame, siis me oleme teistele tüliks. Siis me trügime ja tõukame teisi, siis no me oleme tähtsamad. No, siis teised peavad natuke eemale tõmbama, kui mina tulen. No, saate aru, et minu kord oli praegu sel hetkel siin olla. Aga kui sa ei ole see, siis on teistel sinuga on mõnus. Ja sellepärast on see nii, et ja ära sa arvas edasi, et vaata kõik see, mida Jumal on sinu ellu plaaninud, ma ütlen seda. Pane nüüd seda hästi tähele. See kõik tuleb su juurde. Aga see tuleb alles siis sinu juurde, kui sa oled selleks valmis. Siis tullakse ja koputatakse. Öeldakse, et Joosep, mille sind vaja praegu kuningakojas? Kõigepealt selle ta tunne nägu ja sealt edasi läheb veel tee. Ja sellepärast on niimoodi, et aga teate, selleks peab tegelikult valmis saama. Ja sellepärast on niimoodi, et kuningas Taavet samamoodi, ta ju ootas seda. Ta ei rabanud endale trooni, lasi Saulil elada, kaua elab. Mina tema ellu ei sekku, olguge, et võimalus oleks teda maha lüüa ja teeks teed. Sest, et vaata, no inimestel on selline lugu, et see on kogudustes, see on töökohtades, see on selline, et vahest on niimoodi, et ihaldatakse neid positsioone. Lüks teise eest ära, oleks ise asemelt, mina ju teen paremini. Teate, see on täielik jama, sellepärast, et kui sinu aeg on teha, siis Jumal selle annab sulle kindlasti. Sest, et Jumal on Jumal, et ta ei jää iljaks, ta teeb kõik asju tegelikult õigel ajal. Aga nüüd on niimoodi, et sina pead lihtsalt ootama, sa ei pead kuskile trügima. Ja me peame kõik nagu meeles pidama ka, kui me oleme kuskile, me keegi ei ole asendamatud, me oleme lihtsalt inimesed. Hetkel on lihtsalt see, et Jumal tarvitab meid. Lihtsalt ainukene hetk on see. Ja vaata, see on see hetk, kui Jumal meid tarvitab. See on väga ootlik hetk. See on niisugune tunne, et meie midagi tegime. Et absoluutselt ei ole. Ma ütlen seda, et eile öösel, kui noh, ma olin Jumal ees, ma ütlesin, Jumal, mulle mitte midagi rääkida. Aga ma täna räägin, sellest, et issand andis. Mul ei ole midagi muud rääkida, kui ma selle tänasel öösel seal unes sain. Ma ärkasin 12 üles täna öösel. Ja siis 2:30 üle, siis läksin uuesti magama. No vana kella järgi. Ja see on nii, et... Ja sellepärast on kallid niimoodi, et lihtsalt ma ütlengi seda, et mul ei oleks midagi anda. Ja, aga kiitus Jumalalt, Jumal andis. Ja sellepärast ma annan seda lihtsalt edasi praegusel hetkel. Ja kiitus Jumalale. Vaata, kuidas Taavet oma elu lõpetab. Taavet ütleb niimoodi, et on seal voodi peal, aga ütleb, et Jumal on mind igas hädas aidanud. No kas sa saad niimoodi oma elu lõpetada, et Jumal mind aitas igas hädas? Või sul on Jumalale etteheited, aga vaata, ta siis unustas mind ja siis ta mind ikki aidanud ja siis ta mind üldse põlgas ja siis ta üldse mind ei näinud ja ei ole. Aga Taavet lõpetab oma elu niimoodi, et aga
põgenesin, olin koobastes, olin tagaaetav. Noh, ütleme, et olin mis oli, olukordades olin rasked olukorrad, asjad kõik, aga ta ütleb, et aga jumal ikka kaitas mind igas olukorras. Ta oli alati minuga, isegi siis, kui ma eksisin, ta oli alati oli minuga ja nii, et võtta, niimoodi saab elu elada. Nii et tegelikult on niimoodi, et reaalsust me näeme enda elus, just eriti selles augus, kui võetakse me riidid maha. Vaata, see on nii, et lähed arsti juurde ka, siis see on üsna tavaline niimoodi, et tõmmatakse riided maha. Võib-olla praegusel ajal on need kompuutrid ja värgid läinud natuke teistmoodi, et vaatavad läbi riiete ka. Aga üldiselt vanast oli ikkagi niimoodi, et kui arsti juures olid, siis ikka võtta riidest lahti, et arst hakkab sind läbi vaatama, see kes seda pidi. Ja nüüd võib-olla natuke teistmoodi ka. Aga põhimõtteliselt vaimulikus mõttes on niimoodi, et ikkagi meil on vaja, et meie riided võetakse maha, et me tegelikult näeksime ise ennast. Ja sellepärast nii see juhtus Joosepiga. Ja selles poris ja selles kohas me tegelikult tunneme kõige paremini ise ennast, sellepärast, et see teeb alandlikuks. Ütleme, et see kaevu mõte on ilus. See on niimoodi, et seal on niimoodi, et seal näed ainult üles poole. Seal on selline hea efekt on selle koha pealt, et Jumal jätab sulle selle lahti, et üles seda ikka vaadata. Ja et ei olta mingisuguses Taaveti moodi koopas, kus teised ka veel asjal käivad. Aga sellepärast, et ta oli sedasi, et oli vähemalt kaevus, ja saab üles vaadata. Jeremia oli ka, iljem oli kaevus ja Jeremia vajus samamoodi. Jeremia 38 räägib, kus tema vajus sinna pori sisse. Sest kaevu, kuulutus Jumal sõna ja oled sa pori sisse vajumas. Ja kallid, see on alandusetk. Teate, Jumal sõna ütleb seda, et enne au on alandus. Ja see on õnnis koht, kui sa oled praegu alandatud, mitte et sa ise palud pühapalvet, et Jumal aita mul nii alandlik olla ja et sa mõtled, et sa selle palvega ära teed. Ei saa palvega alandust ära ei tee. Vaata, see on selline, et Jumal alandab sind. Ta alandab sind. Ja väga mitmel moel ta saab seda teha ja sellepärast on niimoodi, et see ei ole enda sellise palvega ilusasti lahendatud asja, et Jumal täna alanda mind ära, et ma oma saaksin uhke olla. Et sa oled juba mind tõstnud. Ei, see nii ei käi. Sind alandatakse ikkagi niimoodi, et sa tunned, et see ei sõltunud sinust. Ma ei tahtnudki seda ja ma ei mõelnudki seda niimoodi ja sellepärast, et see ongi täpselt on see niimoodi. Teate, üks alandus hetk on prillid. See on nii tore vast näha, et kui hakkab prillega, mina ammu ei karda prille kanda, sest et olen ära harjunud. Aga esimesel hetkel, kui hakkasin kandma, oli imelik. Võtad need pähe ja paned need pähe ja võtad need paned ikka. Vahepeal tahad ikka ilma näidata ennast, et kuidas on nüüd oled harjunud kogu aeg. Mul see nädal üks ütles seda, et sul prillid nina peale, sa vahid kogu aeg üle sealt, et mis pärast sul peas on, et tahad tark välja näha või? Tead, et mis jaoks on need kannat, tead, eks? Lihtsalt, aga inimestel on tegelikult igas etapis, sa ületad tegelikult ennast. Ja selles mõtlen seda, et kui ikkagi ei näe, pane prillid pähe ja loe parem Jumalas sõna, tead. Ära mängi oma tarka nägu nii sama sind. Ja sellepärast on see, igal juhul on see õnnistuseks sulle, kui sa oled see, kes sa oled. Et sa oled see, kes sa oled. Sa tegelikuses on niimoodi, et mõtlen, teistel on suva. On sul või ole. Aga see on ainult sinu enda probleem. Ja sellepärast on, ütleme nii on. Aga võtta, ise pead jõudma kohale. Kadunud poeg, seal kui ta on seal sigadega koos, siis ta keskeneb, siis ta mõtleb, siis ta saab paika. Siis ta mõtleb isast õieti ja siis ta näeb nagu enda olukorda, siis ta mõtleb, kui isas ulastel on ka paremini, kuidas mina elan. Ja ta teeb otsus, et kuule, ma lähen isa juurde. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata see enda nägemise sigala või auk või see koht või vahet ei ole, kus kohas sa ennast hakkad nägema. Sa pead kuskil selle asja saama. Ja sellepärast on see nii. Ja mõtlen, et ja üks leebem variant on täna lihtsalt, et see sõna on sulle nagu peegel, et ta ei olegi sulle nagu väga vihma lumi, vaatasid peeglist ära ja teed oma korrektuurid. Et sain aru, et mida täna issand ütles. Ja kallid, väga tähtis on see, et võtta, see teadmine, et kui sa tead, kes sa oled, see kaitseb tegelikult sind. Teate, kui sa tead, kes sa oled, siis kurat ei saa sind kiusata. Sellepärast, et võtta, Jeesust ta ei saanud kiusata, sest Jeesus teadis, et on Jumala poeg. Aga tema käib küsimus, et kui sa oled Jumala poeg, Jeesus ei olnud seda küsimust, et kas ma olen. Sellepärast lõpeta ära siukene jama, et kas sa oled Jumala laps või ei ole. Sa oled Jumala laps või ei ole. Tee see asi selgeks. Ja kui sa oled juba seda oled, siis sul on asi selge ja kiusa ei saa sind kiusata. Ma tean, kes ma olen ja ma tean, kellesse ma usun ja pane oma asi kindlaks. Aga kui sa ei ole kindel, siis siin meelitatakse piiridest välja. Siis oleks sa lähed kohe kuskile muule mängumaale. Ja sellepärast me näeme seda, et Eedin aias kuradil õnnestus see sama asja ära teha. Ta meelitas inimesed tegelikult nendest piiridest välja, kus nad ei tohtinud tegelikult üle minna. Ja sellepärast on see nii, et sealt see langus tegelikult tuli. Ja see piiridest välja meelitamine käib. Mõtle välja, kus on su piirid. Mõtle välja, kus on sinu volitused. Kus su volitused on tööjuures, kus su volitused on kodus, kus su volitused on koguduses. Ära ületa neid piire.
Kui sul on antud jutlustada, ära rohkem tee. Kui sul on antud laulda, ära rohkem tee. Kui teed pühapäevakooli, ära rohkem tee. Ära organisaatoriks kõige sakka. Sest et see vahest on selline lugu, et inimesed mõtlevad seda, aga ma juba nüüd olen, et ma tean, kuidas siin kõige korraldatakse. Tead, sa pead tajuma väga täpselt neid piire, mis on sulle valitatud. Sa lähed oma tööülesandesse ja sa pead minema täpselt sellesse. Kui sa homme lähed suurema ülemusena töö juurde, tead, mööda näppe saad ja jää, kui sind üldse sealt minema ei lööda. Sellepärast, et vaata, keegi ei oota sinu käest rohkem kui seda, mis sul on antud. Nii kui sa ületad seda asja. Ja selles ma mõtlen, et see on nii oluline printsiip, see on meie vaimulikus elus on ka niimoodi see printsiip. Mõtlen, et igapäeva elus inimesed oskavad paremini oma piire pidada, kui seda koguduse elus, mõtlen seda ka. Sest koguduse elus on siuke nüüd tunne, et siin on nagu kõik lubatud. Kõiki vaim juhib ja kõik on siuksed, et muudku kõik aga panevad sellest, et keegi keelata ei saa, muudku tuleb kuskilt. Edeks. Ei ole see nii. Ma mäletan seda, et ma mõtlen, et pastor Aleksei, kui ta tuli 2014 nähtavasti, oli see, kui ta meile külla tuli. Jah, see sõda seal hakkas ja siis tal see üks konverents Riia sai ära ja siis ta tuli, käis Võrus meil hoopis külas. Maiku lõpus oli see niimoodi. Ma mäletan, et see tuleb kohale. Toivo, mis ma siin teha võin? Ta küsib minu käest. Mida ma siin teha võin? Ta igat asja küsimuks üle. Kas ma seda filmi tohin näidata? Millal ma seda tohin näidata? Sina otsustad, ma ei tea, mis siin tehakse. Ja see on suurus. See on suurus. Väiklus on see, kes tuleb teeb kõik ise. Õppige sellepärast kallid. Sellepärast ma austan väga, ma tahaks minna 25. nädal 33. aastapäe. Lihtsalt tahaks käia Riias. Lihtsalt tahaks käia. Sest et vaata, oled seda suurust niimoodi näinud, siis hindad seda. Ma tõtt, siit usjumalale. See on tarkus juba, milleni tegelikult välja jõutakse. Ja nii on. Ise ennast peab nägema. Peetrus ei näinud ennast ise ennem, kui ta oli 3 korda issandat salanud. Ja siis on niimoodi, ja siis on nut. Siis ta nägi ennast. Nutke ise ennast. Nutis ise enda ära. Kibedasti nutis. Ja pärast tublisti armastas. Ja oligi korras. Eks? Aga vaata, see kibe nut pidi olema ennem ära. Sellepärast, et ennem oli ta selline, oh, ma suren ja teen ja olen ja tead kõik. Ei, Jeesus lasi ta läbi minna, ma tean, sa salgad. Aga noh, kui sa pöördud, no siis kinnita teisi ka ja läheb hästi edasi, nii et Peetrus pole väga viga. Aga sa pead tegelikult nägema, milline sa oled. Ja sellepärast on niimoodi, et me ei õpi ennast tundma, kui sa oled selles kirjus kuues. Ja sellepärast on, Jumalal on väga tähtis, et see tuleb sinu käest kätte saada. Ja sa seda ei anna ise ära, vaid see rebitakse su sellest ära. Ja see võetakse su käest ära. Ja siis on see niimoodi, et ja sa oled siis selles oma kohas, oled oma kaevusi või augus või kus kohes iganes oled. Ja sellepärast nii ta on. Et, ja niimoodi me elus on. Küll meil on vahest meie võlad ja küll on meil vahest ei ole mingit tööd ja vahest on kõik laguneb me käes. Ja igasugu värke võib olla, me oleme väga õnnetud, et miks meile need augud on. Aga need augud on meile selleks, et me nendes aukudes õpiksime ise ennast tundma. Mis moodi me nendes olukordades käitume. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja võtta, seal augus juhtub üks selline asi, et me hakkame seal ise ennast ka kuulama. Sest et ega seal nagu teisi ei olegi eriti ju. Ja see oled seal. Ja siis on niimoodi, et kas sa seal torised ja nurised, aga kellel sa torised ja nurised ise endale, siis sa kuuled seda, et kõik on arvasti ja pahasti. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid. Ja üldse, Andrei ütleb nii toredasti, et nendesse tõelistesse kaevudesse ja aukudesse saavad need inimesed, kelle jaoks on Jumalal suur plaan. Teised üldse nii ei kasvata nii tugevalt. Kõik ei käinud niimoodi. Joosepi, noh, teised vennad ei olnud sellised mehed, nagu sellises mõttes. Joosep nendega natukene seal vanglamängusid mängis. Aga temal olid aastad Potifari juures, aastad vanglas. Noh, kõik, väga palju oli tegelikult nii. Ja kallid, sellepärast on see nii, et see alandus on tegelikult väga hea. Ja sellepärast on see niimoodi, et tahad teist suureks teha. Terve maailm praegu minu mõelest teeb kedagi väga suureks. Sest kedagi väga alandavad. No, las teevad seda. Andrei Sapovalov ütles seda, et teda väga alandati, kuidas teda lükati kogudustest välja. No, sest minu süüd oli ka, et ega ma süütu ei olnud. Püüdsin ka rabada endale seal kogudustes nagu oma positsiooni. Ma olen juba küllalt siin teinud, midagi peab juba mulle ka siin kuuluma. Ja teate, teised ütles, kuulu sul mitte kui midagi, kaum minema siit ja tära tead. Mitte kui midagi kuulu sulle siit ja lase jalga siit samast ära. Ja noh, hiljem on sellest nagu aru saanud. Ja siis ütleb, aga ma tänan neid, kes mind alandasid. Ma tänan neid, kes mind välja viskasid. Nad tegid tegelikult tead. Nad ise ei tea ka seda, et nad tead tegid. Et aga, ja sellepärast on kallid siin maailmas tehakse praegu head selle suure alandamise läbi ka, mis tehakse siin selles maailmas. Ja kui sa oled võimalik inimene, siis sa võid arvata, mis asjad siin tegelikult on sündimas. Ja keegi ei arva niimoodi, et sa tehakse. Jeesust alandati, sest arvati, et saame ühest hullust lahti. Ja siis on meil hästi. Aga tõusis ülesse. On kuningate kuningas.
Oi. Nii et sellepärast on see niimoodi, et kui hakkad teist alandama, siis mõtle, kas tasub sellist au osutada teisele. Sellepärast, et see on ikkagi ju teise võimalus, mida sina pakud. See on sinu pakutud teine võimalus, teisele võimalus. Sellepärast sina mõtled, et sina alandad teist, aga tühjagi sa ei alanda, sest Jumala reeglid käib, alandate. Vaata, seda me kohe hakkame varsti ülendama. Aga no nii, Joosepil on ikkagi niimoodi, et oled seal august alandatud, oled, tõmmatakse august välja, müüakse maha. Ja sellepärast on see nii, et noh, ei ole nagu väga hästi, noh, ma ei tea, sai ta seal kaameli seljas või kaameli järel, vahet ei ole, kuidagi ta sinna Egiptuse poole läks. Aga igatahes niimoodi sa tee läheb edasi. Vähemalt edasi läks üks proov oli nagu läbi ja ta oli selle siiski nagu, noh, läbinud ja läks hästi, ütleme ikkagi. Nüüd edasi on niimoodi, et lihtsalt üks väike viide nagu Joosepi elu koha pealt selliselt, eks. Vaata, kui ta, ma lihtsalt ütlen selle siin vahel on kirjutatud mul siin, kui ta alguses neid unenägused nägi, ja noh, ta oli seal unenägus, minu vihk oli see, mis püsti seisis, ja teie vihud kumardasid, ja noh, ja mind kumardati, ja see jutt oli kõik õige, eks see vale jutt olnud. Aga noh, ei oleks pidanud niimoodi seda esitama ja rääkima, võibolla oleks pidanud omale pidama seda, aga vaata, kui ta on ükskord peale seda vanglat juba, kui teda vaarunenägu kutsutakse seletama. Siis on niimoodi, et noh, ütleme, et esiteks, noh, seal olid need lehmad ja viljapäed ja mis seal kõik olid, eks, aga ta ennast ei topi sinna unenäusse. Olgugi on niimoodi, et tal oli tarkus olemas, tal oli see 20% teadmine, et kui palju see käibemaks peab olema, tal oli see täpselt teada. Ta iljem selle ju tegelikult ju seal vaarul ütleb ka, aga ta ei ütle seda, et ma olen tark mees, et ma tean, kuidas majandust ajada ja kuidas asjad kõik hästi lähevad. Ta jätab endale, otsi vaata endale keegi, kes teeb ja umbes, et no ma seletasin ära, ma lähen vangla tagasi. Tead sellepärast, et noh, et ma ju olin sealt, eks. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, see oli juba selline küpsus, kuhu oli jõutud. Ja nüüd on nii, järgmine, räägime natuke sellest Potifari kojast, see on kõik kui vahva koht on. Sest et seal oli päris hästi. Tema kätte oli väga palju usaldatud, ta on väga innukas tööd, ütleme, ori seal, ta teeb väga hästi tööd, majas on õnnistus, peremes märkab seda, ta ütleb, et kuule, kõik sinu kätte, ainult oma naiste lubada, et kõik muu on sinu, aga kõike võid tarvitada, korraldada, teha, mina lihtsalt käin siin ja söön ja mul on kõik hästi ja usaldab niimoodi ära. Ja nüüd on niimoodi, et üks asi on vaata, mis on siit väga tähtis õppetund. Kuidas sa käitud võõra omaga? See ei olnud Joosepi kodu, see oli Potifari kodu, aga ta tegi väga innukalt. Kas sa ratsid teha võõrale? Kas sa ratsid teha issandale innukalt? Ja võibolla selliselt, et teed nagu näiteks kuskil, noh, niimoodi, et ei ole sina nagu see A ja O tead, eks, kuskil koguduses ja kohased aitad nagu teist. Tead, ei, no, ma ütlen seda, räägin täna nii lihtsalt välja need asju. Ma olen näinud niimoodi, noh, et vahest teeme mingid asju, on abilist osa. Annad abilisele, et tee sina. Oi, siis hakkab tegema. Ma ütlesin, kui ta niimoodi aitaks mind sellel hetkel, kui ta siis teeb, kui ta ise teeb. Et vaata, kui vägev siis oleks, siis saab palju tehtud. Aga ta ei aitab ise ennast. Ta lihtsalt aitab ise ennast. Minu tegemine. Nüüd on vaja, et kõik tuleksid kohale. Nüüd oleks vaja teatada, et nad tuleksid koosolekule. Ma ei tea, kas ta alati teatas, et kui mina jutlustan või Aino teeb midagi, et kõikil on vaja tulla, et sellepärast, et praegu on midagi sündimas. Tühjagi. Aga vaata, mina räägin, nüüd on vaja tulla. Teate siis mõtled seda, väga väiklane värk tegelikult. Sa oled see, kes sa ütled, et las mõisa köis, las lohiseb, tead. Aga kui minu köis, küll ma siis korjan vankri peale selle ära, et see poriseks ei saaks ja ära ei kuluks. Ja sellepärast võtta, aga tunne ennast ise lihtsalt ära. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, ma usun, et see jutt on tegelikult meile väga abiks ja kõigile, kes seda kuulevad. Sellepärast, et võtta, Jumal kontrollib ja vaatab seda, et kuidas meie töötame võõromaga, kuidas sa töötad töö juures, tee tööd nagu issandale, tead, siis sa saad ennast õiges nagu positsiooni panna igal pool, tee alati kõike nagu issandale ja tead, siis see kõlbab inimestele ja kõlbab Jumala ees ka. Didi Tseik tõi seda näidet, et noh, et üks mees oli ka temaga oli seal ja ta andis talle vahest jutlustada, No näeb seda asja, et no kuule, samamoodi jutlustad, et kuule, et teised on niimoodi rõõmsed asjad. Keerasti Tseigile selja läks oma asja tegema, ära kadus. Ta elas selles õnnistuses, mis oli selle vennaga koos. Ta ei olnud ise seda. Ja sellepärast on kallid meil, tead, vale on hakata nagu ise uskuma seda, tead, kui paljud, täna rääkisime näid Lõuna-Koreast korraks, kui paljud tegelikult ütleme, Jonki Tso juurest lahkusid eriti vennad. Lahkus, et ta pärast panigi, see naiste töö tuli sellepärast, et vennad olid alatud, et anti palvegrupp kätte, ära ajasid.
kõik hakkasid oma kogudusi tegema ja kõik olid tähtsad. Ega seda ei tulnud need miljoni kogudusi, aga noh, niisugune vähemalt niisugune tunne, et nüüd ma teen siin midagi. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid ei ole, need tunded petavad. Ja kurat tirib, sa ei tohi ületada neid piire mitte kuskil. Teate, Jumala riigis ka ei tohi need ületada. Jumalale absoluutselt see ei meeldi. Me Jumal ei ole mitte mingisugune imelik, et ta kõike imelike sallib. Ei, ta ei salli neid asju. Kui ta näeb, et kui asju rikutakse, kui ei ole austust, kui on asjad korrast ära, tead, see on tegelikult väga ohtlik. Joosep on näiteks, sa oled Potifari kojas, sa teed kõike kõige paremini. Ja sa oled siukene ori, et noh, siin te lasta kunagi siit ära, sellepärast, et siukene ori on ju väga kasulik. Teate, ega Andrei just ütleski, et ega teisiti ta ei oleks pääsenud sealt, et teda pidi vangi pandama. Sest et noh, miks sa hea orja minema lööd? Vangla päästis teda ära. Kallid, võta, siin on üks ilmutus. Su elus juhtub midagi väga halba. Aga see on sinu pääste võibolla. Ja me ei saa sest aru, kas saab vangla olla päästet, et nüüd ja vale süüdistusega veel. Oleks on asja pärast. Ma olen teinud ka mitte midagi. Ma ei puutunudki seda naist. Valetab ja karjub seal ja mina lähen vangid. Aga tegelikult ta pääses orja seisusest ära. Ja ta vanasti oli niimoodi, et kui olid ori, siis olid lõpuni ori. Ega seal, ütleme, et seal egiptlaste juures ei olnud seda vabaks ostmist. Seal, ütleme, Iisraelis oli, et vabastusaastad ja 7 aastat ja 50 aastat ja lasti need vahepeal vabaks ka. Aga kui sa said ennast välja osta ja need variantid olid. Aga seal ei olnud. Oled ori, oled hea ori, oledki lõpuni. Vilets ori lööme maha, ostame järgmise. Aga see, no ütleme, et selliselt. Aga vangla päästis su ära. Vangi pandi. Aga paljuks vangi pannakse? Kas öeldi, et Joosep, sa oled 3 aastat selle eest, et sa niimoodi tegid? Lihtsalt pandi vangi. Seal ei räägita mingisuguseid aastaid. Absoluutselt ei räägita. Et see ongi niisugune elu. Et sul ei ole seda, et ma tean, et istun oma maja ära, et see on väljas. Praegu meil mingisugused niisugused värgid. Aga siis ei olnud see siis. Noh, oled ori, oled ori, oled vangis, oled vangis. Ja oledki seal. Ja see ongi sinu koht, kus oled. Ja aga nüüd orjusest päästab vangla. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, et Jumal vahest nende raskete olukordade kaudu hoopis viib mingist olukorrast välja. Ja, aga kiitus Jumalale, et me näeme, meil on õppida praegusel hetkel Joosepist. Ta ei puutanud mitte midagi üle nagu selle piiri. Ei kuritarvitanud, ei võimu, ei raha, ei mingites asjades. Kõik, kus, ja ütlen seda samamoodi, et kus oled sina kuskil alluvuses ja kus on sinu piirid, ära kuskil kunagi neid ületa. Ja sellepärast on niimoodi, et kõik see jääb ikkagi Potiferi majaks või kõik see, kus sa oled, see jääb ikkagi kellegi teise omaks, aga ära hakka midagi ise enda omaks pidama. Ära hakka mingit tükki endale rabama. Need on kõik tegelikult valed asjad, mida teha saab. Ja sellepärast, ja kui Jumal annab sulle oma, teate, siis mitte keegi seda sinukest ära ei võta. Mitte keegi ei võta ära. Sest Jumal ise valvab selle eest, et kui sul on antud, siis on see nii. Aga kui sul on siuksed mõtted südames või isegi jutud suus, et mulle ei anta siin piisavalt võimu ja minus siin väga ei hoolita ja ma ei saa ennast teostada ja tead, siis on need täiesti valed jutud, mõtlen sulle täna. Lihtsalt saa sellest asjast aru. Kui sina elad selliste mõtetega südames, siis sa oled väga vale koha peal ja sind ei saagi praegu kasutada. Sellepärast, et need ei ole need jutud. Need on kibestunud hinge jutud ja sellepärast on niimoodi, et Potifari koda oli alanduse eksam. See teine aste oli see, et sa oleksid selles alanduse proovis. Ja su käes on justkui kõik, aga sa ei tohi kõike. Ja sellepärast, aga ise pead veel seda piiriga pidama. Ja sellepärast ma usun, et me saame ennast tunda ja kiitus Jumalale. Ja nii, et meil on õppida. Tee kõike, mis on issandale. Noh, ütleme, 3. proov, see nagu on ikkagi ka veel nagu seal Potifari kojas. Ja see on see puhtuse proov. See ühtlasi kattub natuke selle jutuga, mida juba rääkisin, et vaata, sa ei puutu keelatud. Potifari naine oli keelatud. Edenis oli keelatud vili. Midagi oli keelatud? Edenis oli väga vähe keelatud ja Potifari kojas oli ka väga vähe keelatud. Ja ütleme, et ja sageli on niimoodi, et väga vähe on keelatud, aga kuskil on piir, et kus sa ei tohi nagu midagi otsustada või kui ütleme, et mis ei ole nagu sinu meele, vaata seda sa ei tohi teha. Vaata siin on niimoodi, et sa pead tõmbama kohe siia piiri maha, et vaata siit ma ei tohi üle minna. Kui ma seda teen, ma rikun midagi. Ja nüüd on niimoodi, et olgugi, et su käe pärast on nagu kõik, sul on võtmed käes, sul on kõik võimalused on käes ja sul on ülesanded asjad ja sa tunned ennast nagu peagu nagu kuningas seal Potifari kojas, sest et noh, mitte midagi ei ole keelatud. Kui noh, Joosep räägib, ta ütleb, et mul ei ole mitte midagi siin keelatud. See tundub nagu uhkusena, mida ta sellel hetkel ju välja räägib.
ütleb seal Potifari naisele, ainult sind on mul keelatud, mitte midagi muud. Aga sind ei taha ka. Ja mitte sellepärast, et ma kardan su meest, vaid ma tahan olla Jumala ees puhas. Ja ma sellepärast ei puutu sind. Ja sellepärast väga, noh, ütleme, õieti käitus. Ja sellepärast kallid. Meie proovid on finantsidega, on võimuga, on mõjuga, on autoriteediga. Autoriteeti ei tohi ka mitte kuidagi võtta ega riivata, mitte kellegi käest ei tohi võtta sedasi. See on presidentide ja riigijuhtide ja kõikide probleem. Küll püütakse teiste autoriteete maha kiskuda. Las Jumal kisub neid maha, keda peab kiskuma maha. Sinu asi ei ole mitte kellegi autoriteedi külge kätt panna. Mitte kuskil. Kas sa armastad neid kuningat või armasta vahet ei ole, ära sina seda korda loo. Usalda seda, et Jumal ajab neid asju. Ja sellepärast nii ta on. Ja see, mida sulle pole antud, ära seda puutu. Ja kui sa oskad enda kätte usaldatud õieti kasutada, siis sa liigud tegelikult sealt eksamist hästi edasi. Ja sellepärast on see niimoodi, et ma usun, et näed, Jumal räägib väga hästi nendes asjades. Ja siis on nii, et ära ole kurb nende valesüüdistuste pärast ka, sest et need ka valesüüdistustega lähevad teed edasi ja me näeme seda siit. Ja nii on olnud siin Jumala sulaste eludes, keda on süüdistatud kohtu alla antud, ja ma ütlen, mõnda Ameerika omadad vahest ja osa rahvast tõmbab eemalt, ei tea, mis on juhtunud. Valesüüdistused uuritakse vahest hulga aega ja siis lõpuks öeldakse, et ahi, tal oli ikka kõik asjad olid korras ja me mingit jama siin ajasime vahepeal. Aga ja nüüd on, et aga see valesüüdistus tegelikult päästis teda. Ja sellepärast on see niimoodi, et ma saan vahest niukselt kõnus, tead, mul on netuksed, et noh, vale süüdistustega ja tead niimoodi, et naabrid ja need siin ja kiusavad. Noh, võta teist moodi, et võibolla see on su pääse tee. Kui sa näed sedasi kogu aeg ainult sedasi, et sa nagu selle juures istud. Et Jumal, aga mis variant on selles, kui ma praegu olen vale süüdistus all? Jeesus lüüdi ka risti vale süüdistustega. No mis sa tast targem oled? Või ma tast targem oled? Mitte raasugi. Mis me Joosepist targemad oleme? Mitte raasugi. No kas see ei või siis vale süüdistus sulle teha? Kui on vaja, võib. Ja ongi see hea. Võta lihtsalt rahulikult vastu, kui sa tead, et suga on korras. No mida sa siis ehmatad, kui seda puhas on? Eks? Siis võta rahulikult. No juhtus nii. Eks? Ja sellepärast õpi siit, et sellepärast, et vaata, Jumal lubas seda vale süüdistus sellel hetkel. Et teda sealt kojast ära viia, et orja seisusest viia, no vangiks. Noh, vangas sai ju ka päris heaks ülemuseks, eks. Ja sellepärast on nii, aga vaata, tähtis oli see selline lugu, et sa oled puhas Jumala ees, sest et ma ei tee pattu, et Joosep jutt on ilus, et ta ei taha pattu teha Jumala ees, ta ei arvestagi seal inimestega sellel hetkel. Ja sellepärast hoidu igasugusest vaimulikust amoraalsusest ja ära nendele aladele astu, nende liidrite aladele, kellega sa koos oled üksta puha, kus kohas tööl või koguduses või riigis. Siis on üks järgmine proov on veel, on ajaproov. Meil on 46 minutit läinud, teeme ajaproovi ka. Ajaproov. Nüüd on, ajaproov toimub vanglas, sest selles vanglas ei olnud aastaid määratud. Ja võtta, see on tõesti siukene segane vanglas olemine. Oleks mul aastad määratud, siis tiksud tagurpidi ja loed päevi, et millal ma siit pääsen. Aga ei ole siukest asja. Oled selles olukorras ja sa ei tea mitte midagi. Ja seal siis istud. Ja ka me näeme seal vanglas on niimoodi, et seda Joosepi haiget hinge näeme vanglas ju veel ka. Kui ta seal seletab sellele pagarile ja joogikallajale, seletab nende unenevad ära, siis ta ütleb seal seda, et noh, et joogikalla ja sai ametesse tagasi. No kuule, räägi vaarule ka, et ma siit välja saaks, et noh, ma olen ilma asjata ilma süütas ja sattunud. Ja, no see oli haige inimese jutt, kelle hing on haige. Sest et noh, et tõesti, see oli õige jutt. Aga see oli tema haav. Ja nüüd on niimoodi, et teda ei oleks lastud sellel hetkel välja võtta. Kui oleks Joosep saanud sellel hetkel selle vaaru pitsasõlmus endale, sealt vanglast välja, esimene asi, Potifar, tule siia ja kogu oma perega. Sinu me kõrvaldame kohe ära, tead. Sina panid mind aastateks vanglasse. Ta pidi tulema niimoodi, et sealt välja, et ta enam sellest Potifarist ei mõtle mitte kui midagi. Aga seal ta veel mõtles. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui sa veel mõtled mingid haiged lugusid, mis sul on teinud teised inimesed haiged. Ja võib-olla on niimoodi, et sa oled süütu. Ja kui sa ikkagi mõtled seda, vaht ei ole. Aga sa oled ikkagi haavatud. Sa lasid ennast haavata. Sa võib-olla mõtled isegi kättemaksu ja mis ikka tahad õiglust. Võib-olla päris maha ei taha lüüa, aga ikkagi tahaks sinu asja selgeks teha. Ja sellepärast on niimoodi, et aga Jumal ütleb, et istu edasi, nii kaua kui ära tervened. Istu aga rahuga. Siin on praegusel hetkel miski muu ei aita, et lihtsalt istuma nii kaua kui kõik haavad korda saavad. Ja ära manipuleeri. Joosepil oli and. Unenägusid seletada.
ja noh , ja vaata , see on selline lugu , et ta tahtis nagu selle oma Anniga nagu sedasi , et noh , näed , et räägi minust ja näed , olen unenägude seletaja , noh , jumal lubas selle asja alles õigel ajal sündida , kuid seda Andi tarvitati ja Vaarul oli tõesti vaja . ja sellepärast ma ütlen sedasi , et see , mida sina oskad , ära manipuleeri sellega . ära manipuleeri sellega , sellepärast et vaata , kui sa teed midagi selleks , et noh , et sul on mingi tagamõte , et ma praegusel hetkel teen , et sellega mul hakkab midagi nagu tulema . ära tee mitte kui midagi . ma ütlen , et kallid , usaldage Jumalat , ärge vigurdage , sellepärast et vaata , Jumal aitab siis , vaata , Jumal on kõvera vastu kõver ja sirge vastu ta on sirge . ja kui sa tahad , et sul elus oleksid sirged teed , lähed omal uut töökohta võtma , ära tee vigurid , ära näita ennast ilusamini , täpselt nii , nagu sa oled . Nii tark , kui sa oled , ära kiida ennast rohkem ülesse . tead , Jumal paneb südametesse , no need asjad , kui sind võetakse nendesse kohtadesse vastu , sest sa sageli mõtleme , et kui ise upitad sedasi . aga tead , kui sa ise upitasid ennast kõiki varvukile , no seisa siis kogu aeg. Sest sa tegid , et ma olen natuke pikem ju kogu aeg , eks . aga ära väsid ju ja sellepärast mine natukese lühemana . ja siis saab pärast aja sirgu . ja sellepärast , kallid , me manipuleerimised on tegelikult väga , väga halvad asjad ja sellepärast vahest see nagu justkui aitaks nagu nendes asjades edasi . nüüd on niimoodi , et Joosep saab terveks nendest asjadest ja ühel päeval on see koputus , kus teda vanglast ka välja viiakse . Ja ta saab sinna Vaaro juurde , tal lähevad unenägude seletamised hästi ja ta oskab käituda ja noh , ütleme , et asi läheb veel edasi , juba lähen edasi ta vendade juurde . Kui vennad tulevad , noh , ütleme , tema juurde ja noh , lõpuks , kui see tund , juba on see vendadele tunde andmine , ma selle koha teen lahti , ma palju kohti ei hakanud lugema , aga see koht on nii ilus lugeda tegelikult , loeme , kuidas Joosep räägib oma vendadega , kui ta nendele ennast tunda annab . ja see on 45 ja 5-8 salm . Vennad on ehmatanud , kui nad saavad teada sedasi , et see suur Egiptuse ülemus on nende vend Joosep , kelle nad on maha müünud . ja aga siis Joosep ütleb , aga nüüd ärge kurvastage . järgu süttigu teil isekeskis viha , et te müüsite mind siia , sest teie elu säilitamiseks läkitas Jumal mind eele . siin on niimoodi , et järgmine hetk oli nii , et noh , vennad võiksid hakata , aga sina olid rohkem selle poolt , et teda maha müüa ja sina olid rohkem selle poolt ja et hakkame omavahel nüüd arveid klaarima , et meil on kõigil nüüd sellepärast kehvasti , et me üldse selle asja tegime . tead , ta ütles , et ärge isekeskis , hakake midagi tegema siin ja ta ütleb sedasi , et aga seda tegi Jumal . ja vaata , mis siis on sinu elus kõik , sinu auku vihkamised , sinu maha müümised , seda tegi Jumal . Aga see on aastate pärast alles sulle selgelt Jumal tegi . pahad inimesed tegi , kurat tegi seda . Joosep ütleb , ei , seda tegi Jumal . ja sellepärast , kallid , täna teeb ka Jumal meie juures tööd . kas vihmaga või lumega või peegliga , aga ta teeb vähemalt tööd meie juures . Nonii , sest 2 aastat on olnud nüüd nälg maal ja veel 5 aastat , mil ei ole kündi ega lõikust , seepärast Jumal läkitas mind teie eele kindlustama teile järeltulijaid maa peal ja hoidma teid elus pääsemiseks paljudele . Niisiis ei ole teie mind läkitanud siia , vaid Jumal . Ja tema on mind pannud Vaarole isaks ja isandaks , koguda kojale ning valitsejaks kogu Egiptuse maale . No nii , väga ilusasti tegelikult Joosep lohutab seal oma vennad sellel hetkel ära , et pöörab asja hoopis Jumala peale . ja sellepärast , kallis , nii see ongi , tead , et ärme ajame seda õigust väga siin selles elus taga . paljud asjad , mis me eludesse lubatakse , on see , et Jumal on lubanud , hiljem me seda mõistame . no sain eile veel , kui olin , issand täis seal öösel , noh , ütleme , õigemini täna ikka , eks , jah , ja sain sellise , et noh , et vaata , et nagu veini valmistamine , ma ei ole kunagi veini valmistanud , ei ole teinud sedasi , aga siis otsisin internetist veel , et vaata , vein ju , kui ta käärib , siis ta mulksub . aga kui vein saab valmis , siis ta enam ei mulksu . kas sa mulksud veel ? kui sa veel mulksud , siis sa pole valmis saanud . ja tead , kui sa enam ei mulksu , siis sa oled päris valmis saanud . aga vaata , sa ta ise tunned seda , kes see mulks käib su sees või ei käi . aga kui jääb täitsa vait , siis on valmis . noh , ütleme , et issand on meil ka hea veinimeister , eks , et ütleb , et lõpuks ta valab selle kõige parema välja . ja kui ta vees seda veini tegi ja ei see mulksunud midagi , ja sellepärast see oli täiesti hea ja hästi , aga vaata , sellepärast , kallid , meil on ära tunda , Jumal on nii palju asju andnud , kuidas me ära tunneme . ja sellepärast , ja siis on niimoodi , et sa oled siis kõikidest haavadest paranenud
august sa algad ja ajaga sa lõpetad enda tundmaõppimise proovid. Üks väga tähtis asi on see, et meil tuleb õppida kuulekust. Ma teen lahti need kohad siiski Hebra 5.8. See on, ütleme, et meil ei meeldi, tead, ma hakkasin pihta ka, et hakkame seda surma sarnaseks saama. No ega see kuulekus ka ei ole mingisugune, tead, eri teemat inimesed tahaks. Et noh, saaks edukaks ja saaks võitjaks ja saaks terveks ja saaks igasugu asju, mida tahaks. Ja tead, no, õpime, kuulame neid jutluseks. Isegi armastust ei taha inimesed. Joyce Meyer ütles sedasi, et armastuse kasette tuleb teistele pähe määrida, ega neid ei võeta. Teada, et see on selline, et seda ka ei taha. Aga räägi midagi, kus midagi saada on, küll mis seda tahame. Aga Hebra 5.8 on Jeesuse kohta on öeldud, olles küll poeg, õppis ta kuulekust selle läbi, mida ta kannatas. Nii et kannatuse läbi õpime kuuletust. Ja teine koht on Filippi 2.8, loen selle ka siia juurde kohe. Katsun leida Filippi 2.8, kus on öeldud sedasi, et ta alandas ise ennast saades kuulekaks surmani pealegi ristisurmani. Nii et see alandamine kuulekus, need on tegelikult väga õnnistatud asjad. Ja sellepärast on, ja mõtlen, et üks hea tunnus on veel, mida ma sul ütlen sedasi. Kui sul on juba käega löömise tunne, see kõik on jama, kaua ma seda usuelu õlan, et ega seda midagi ei tule. Ja osad on nagu sellised hetkel jõudnud. Mõtled, sa oled eksamiga üsna lõppu jõudnud. Aga nüüd ütlen, et ära löö käega, sest et varsti on eksam läbi. Sest et, noh, et kui sa juba nii kaugele jõudsid, et kõik on juba jamad, et siit pole midagi loota, siis varsti tegelikult ongi niimoodi, et öeldakse, et kop, nüüd oled valmis juba need viimased mulksud ja asi korras. Ja sellepärast on see nii tähtis. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja pastor Andrei Sapovalov ise ütles sedasi, et no tema elus oli mitmed koguduse algamised ja mitmed niisugused asjad, mida Jumal ta käest ütles, ära võttis ja kõik tegi. Aga ütles, et siis oli niimoodi, et ja lõpuks oli ta niimoodi valmis. Jumal, ma olen elu lõpuni valmis ühele kahele inimesele olema selleks pastoriks ja teenistust tegema. Ja siis Jumal ütles, et okei, nüüd võid tuhandetele olla. Nüüd võid tuhandetele. Kui sa oled ühele kahele valmis, siis oled tuhandetele. Ja teate, ühele kahele ei ole kerge inimestel valmis olla. Aga seal tegelikult õpitakse. Seal tegelikult õpitakse. Ja sellepärast on see niimoodi, et nii ära põlga neid asju, täna lihtsalt vähemalt teada saanud, kuidas asjad on. Ja nii, et kiitus Jumalale. Ja nüüd on niimoodi, et ta saab sealt siis ühesõnaga, tema saab vanglast välja, sest ta oli valmis. Inimesed lahendavad vahest niimoodi asju, näiteks kogudustes lahendatakse eriti neid asju. Lähen otsin teise koguduse, kus on parem. Tead, ma ei täna ei rääkinud mingisugusest kogudusest kui vanglast, et sa oled siin mingi pastori vang või tead, mingi juhi all oled siin ja Toivo oskab hästi juhtida ja kamandab siin muud koheks. Tead, ma ei räägi sellest. Sa oled ise enda vang, sa oled teise kohtas samasugune vang, sest see on vaimulik vangis olemine. Sa täpselt samasuguses olukorras, sest see vangla on su enda sees, sa viid selle kaasa ja meil on siin lihtsam. Aga selles suhtes on see niimoodi, et sa ei põgene sellest mitte kuskile. Aga kui sa sellest vabaks saad, siis on kõigil hea. Ja sellepärast on niimoodi, et vabasid inimesi on tegelikult Jumalale vaja. Jeesus tuli vabastama ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja teate, neid tugevaid inimesi Jumal kasvatabki tegelikult nendes tugevates katsumustes ja sellepärast on see niimoodi, et ja nüüd räägime lõpuks selle edukoputuse ka veel. Sest et kui kätte tulevad võimalused, see on väga suur oht tegelikult ja see on kõige raskem asja tegelikult, kui su käes on võimalused. Siis sa võid jääda ajavile, siis sa võid hakata endast asja mõtlema, siis sa võid hakata asju tarvitama oma mõju ja raha ja autoriteeti või mis iganes. Ja sellepärast on see niimoodi, et ega Jumal sellepärast ei tahagi kellegile väga seda edu enne kätte anda, sest see ju rikub tegelikult ära. Sest et vaata, kui sa oled sellises olukorras nagu Taavet, et issand on mu karjane, mul ei ole millestki puudust. Panin tähele, ma palve ajal palusin. Ei ole rahast puudus, ei ole tarkusest puudus. Ei ole võimalustest puudus, ei ole lahendustest puudus. Mul ei ole mitte millestki puudus. Iga on uhke elu ju tükkid selline, kui mitte millestki puudus ei ole. Aisand on mu karjane ja mul ei ole siis mitte millestki puudus. Ja vaata, aga Jumal saab anda nagu teatud hetkel. Tead, ja siis võib olla see, et sind kadestatakse ja rünnatakse, kui nähakse, et sul on edu. Ja aga sellepärast edu ongi tegelikult küpsate jaoks. Ja sa ei pea üldse pahaks panema, kui teised ei saa sest asjast aru. Ja teate, nii ongi, et ütleme see viimane katse, ütleme see, kui edu antakse. Tead, kurja jaoks on edu väga halb asi, siis ta teeb väga palju kurja. Hea jaoks on edu üks hea asi, siis ta tegelikult on paljudele väga hea. Ja Jumal on väga hea. Amen. Tõuseme ja oleme valmis. Halleluuja. Isa, me täname sind, et me ei ole täna mitte siia asjata tulnud. Jumal, sa oled täna rääkinud. Isa, ma tänan sind, et sa andsid selle sõna. Ma tänan sind Andrei eest, kes aastaid tagasi, aastal 2016, kus ta seda sõnumit rääkis. Ma tänan sind, et su sõna on alati värske, kui kuulad seda, saad ilmutusi ja lihtsalt saad rõõmsaks. Ja Isa, ma tänan sind, et täna, nii nagu me algasime, et võiks juhtuda see, et kui see vihme lumi tuleb taevast,
et siis selle järel juhtuks see, et me läheksime siit rõõmsasti välja. Ja me palume seda, et praegusel hetkel see, mida me teada saame, et see oleks meie rõõm ja et me paraneksime kiiresti, kus need astmed on vaja veel kiiresti nagu läbida ja saame täname sind, et me võime paluda, et see võiks sündida ja et siis meid tuuakse rahus. Ja sa kiituse tänu ja ülistus sulle. Aamen.